manin ka thahat hi. Kalsuan simin a hong pi ding ka thei a, a sang zaw a hong paipih tawntung hi. Khatvei ni ciang lam tawpna ka tung ding a, kalsuan simin in ka nai semsem. Bangbang hong piang taleh Pasian ka muang hi. Taleh Pasian ka muang. Nuntakna amah sung om hi. Amah sungah om. Amah lampi hong honsak thei pa hi. A hong honsak thei pa. Khapsa gam nuamah hong tun ding. Nuamah hong tun ding hi. Kalsuan simin a hong pi ding ka thei a, a sang zaw a hong paipih tawntung hi. Khatvei ni ciang lam tawpna ka tung ding a, kalsuan simin in ka nai semsem hi. Topa kammal lawm mahmahna tawh sin ding, zui ding, hilhsawn ding maw. Ok. Numei lamten sianu cih dan. Pasal lamten siapa dan maw. Ok, a kibat kei leng phamawh lo maw. Kibang maw, kibang lo? Kibang. Ini level sianu a dan kizui dei ciama tun bel. Ok, tun. Ok, siapa tawh tantu ki equal maw. Ok, yeah. Ready maw? One, two, three, go. Topa kammal lawm mahmahna tawh sin ding, zui ding, sawn ding. Ok, khatvei lai. Topa kammal lawm mahmahna tawh sin ding, zui ding, hilhsawn ding. Khatvei lai tawpna. Topa kammal lawm mahmahna tawh sin ding, zui ding, hilhsawn ding. Khut bia Topa pahtawi ziazia ding, koi siam mawk ei. Sianu le siapa khauh pai ei. Ok, dena i break time ma a i sin bang ai ta guai. Thei pak lo. Tua na phawk kik kei le cik mau na phawk nawn lo. Ok. Ok, nang a dingin Jesu kua hiam maw? Dena i gen Jesu tawh kizopna level thum i cih pen maw? Khatna ah Jesu tawh kizom den ahi hanga bangci, pawlkhat pen ina Jesu pen mawhna hong maisak pa bek a la. Tua khit takte bangci thupha hong pia a la ziau ahih ciang ka mawhmawh hang Jesu paih le na, Topa nong it le laihte thupha ngah ing cih ciang om. Ahi hang tuate i supna pen bang hiam cih leh amau i mun ah, amau i nuntakna Satan in mun ngah ciang gu ding, that ding, susia ding. Mawhna bawlbawl hang piangthak hi nai leh a lungnop tuan lo e. Mi ka hazatzat hang Jesu in hong it hi ci napi in ah mi hazatna tawh kidim ahih ciang suakta ngei lo. Biakinn a bel a suakta tawh kibang. Ahi hang a sungtawng a Satan teng lai manin a lem lo. Ahi hang level 2 takte bang hiam cih leh Jesu pen sia le bang ai ta, etteh a, a kizom om. Tua hi ciang a laisai mi hazat khawng pen Satan zia aite kei tua tawh hi nawn keng ei. Ka pumpi, ka lungsim, ka ngaihsutna khempeuh pen Pasian aite Pasian deih loh peuhmah lutsak nawn kei ning ei. Jesu na mi a it na it ning ei. Jesu cih bangin a gamta ning ei. Bang hang? Jesu kei tangin a si-in a hehpihna in kei honkhia ahih man tua hehpihna maw, nitak ciang gen ding, hehpihna level thum. Laibu bang na neih kei uh nitakte laidal bang botkhian la na at zen maw, thupi mahmah hi. Tua Level nihna Jesu sia a, a nei a kizom dente. A nuntakna khangto hoih i cihte pen tuate na hi. Ahi hangin ah level 1 Jesu honpa hi lel vantung tung ning cih ciang tawh na kizop leh na nuntakna khangto ngei lo ding, tua khit teh mawhna zong zo lo ding, na lung zong nuam ngei lo ding, na heh zong suak ding. Ahi hang vantung tung kei ni teng kici leh heh mahmah ding hi leuleu. Ahi hanga level 2 te pen bangci, Jesu i dan tawh kalsuan ahih manin ah bangci haksatna tuak leh zong tua haksatna in Pasian tawh kinaisak zaw. Ahi hang level 1 te bang haksatna tuak leh Pasian tawh kilehngat. Level 3 a kizomte pen bang hiam cih leh Jesu hong neipa Topa cih cianga a piang khempeuh Topa i khut sungah om hi ci ta i cia bangci, a nuntakna sungah haksatna tuak tak Topa bang niang tuaksak na hiam ci lo zon, Topa hih haksatna pen nang i phalna om kei leh tuak lo ding ka hih teh bang sinsak nuam na hiam? Sum le pai haksatna bang tuak leh Topa na hauhna hong musak nuam na hiam? Natna tuak leh Topa Jehovah Rapha damna na hihna hong kilangsak. Cia cia haksatna nangawn pen bangci, Topa vangliatna muhna nga lungdam ko zo ta level 3. Level 1 te pen bangci, kalsima a thanem sang pai diden ke maw. I haksatna tuak leh mawhsak tam ding. Kumpi kilaih zawh tua ci cia hi zong, Seattle Washington bel inn man tam lua mahmah in a piang kei ci. Ahi hang lah mun dah tai ngam lah hi tuan lo ci dah. Phun ci ta phun pong ding na. Phun ci ta phun ciak ding e maw. Ahi hang a level 2 le level 3 te pen sawltak Paul sen cih tua kizopna maw tun. Tua level 3 tun nang ang gen pak ni maw, tua min a gen pak le. Khatna sim dia leh sihna nam thum. Mawhna sungah bangci sihna, khatvei lai. Mawhna sungah sihna ahi ve maw. Hih mawhna sungah sihna pen i pianthak ma thu a kigen ahi ve, mawhna sungah sihna. Ei khempeuh pen hih mawhna sungah a si ngeite maw. Vekpi na ci uh guai. Hih level khatna a om ngeite khiang na ci uh. Mawhna sungah sihna maw. Tua khit teh nihna pen bang hiam cih leh Jesu tawh bangci sihkhopna. A piangthak Jesu gumpa honpa sang peuhmah, Topa sang peuhmah hih sihkhopna a kihel khin hi ve. Hih pen ei sep ding zong hi lo, i theih ding. Bang hi ta, i sep ding lo bang hi ta, i theih ding, i san ding. Jesu kei tanga si hi. Jesu singlamteh tungah kikhai laitakin ah zong kei kha sungah tua Jesu tawh ka sikhawm hi cihna pen tui a kiphum khin nang khut lam. Gentehna piang bang ci ni maw. Pai o, le, le, amah pen tuni popular kei vaw. Piang bang siate na tui a kiphum takte bang ci ta. Tui phum in ah, tua pan ah tui sungah bang ci ta. Amah pen phumsuk maw. Tua tui sungah a phumsuak hia? Phumsuak lo, phumsuak le pen van kah tawh kizom ding ciangah bang ci. Phum khit teh, tua khit teh bang ci, tua phumsuk nangawn a nak kibang ci sak lai ta. Kihumsak. A hang pen bang gen nopna hiam cih leh mawhna sungah mate Jesu Khazih pen mawhna hai a dawn khit takteh mawhna hong suakin singlamteh tawh a kithah mah pen kei zong mawhna sungah a si hi ta ing maw. Tua leh piang pen tui sungah kiphum takteh tui sungah kidiah suak hia? Kidiah suak lo, kidiah suak le bang ci ding, si suak ding ciangah bang ci, kidomto kik in ah bang ci, tua pen Jesu Khazih tawh thokhawm ing cihna. Tua hi ciangah thu um mi khempeuh pen hih Jesu Khazih gumpa honpa in sang ci khempeuh pen level 2 ciangah kitung khin. Ahi hang na ci uh guai, ahi hang na ci uh. I kilamdanna pen hih level thumna hi hi. I sem maw, i tel dia guai tun. I zia koi ah om hiam cih i mu thei diamdiam hia? Tun sia kuakua hong pai ta leh online ah kuakua na en uh zong a hih nam thum hong hi ding e. Maw, in level 1 Christian te ci se deuh nin maw, Pasian in hong sepsak hi a citen hih khatna le nihna hong lim gen ding uh. Jesu hong sepsaksa maw. Ahi hang tu laitakah ei kisap thu hong gen dingten level 3 na hong gen ding uh. Tua hi ciangah online YouTube khawngah na ngaihte uh bang mun a gen hiam cih na tel mahmah ding thupi. Nitak ciang hehpihna level 3 kigen deh maninah laidal a nei loten zong laidal na la unla, laikung na lei nai kei uh leh zong na lei unla maw, laibu no khat tawh na ciamteh hamtang un. Bang hang hiam cih leh tua dan tawh limtaka na khen theih kei uh leh buai mang ding. Ahi hang tua na koih dimdiam uh leh, aw, YouTube a gen, hih siapan hih a gen ahi ve maw, aw, hih a gen ahi ve maw, hih a gen ahi ve maw, ci-a koih thei ding na hih ciang uh a buaina om nawn lo, i tel diam? Na mei le piang, Topan thupha hong pia hen uh. Tun level 3 ah bang ahi ta, mawhnate bang cihna, sihsakna hi zen ahi ve. Tun en leu cin, khatna bang, mawhna sungah bang ci, si khin hi zen ahi ve. Tuate bang ci, Jesu tawh bang ci, sikhopna zong si lailai. Thumna bang, mawhnate bang ci, sisak un cihte bang ci, si maw si nai lo, si nai lo hi kawikawi ve. Si, sio, si a cih dana, si ti zel, sio ti zel, si ti zel cih dana, koi si mawk ding mate tun. He, tuate kibuai e. Nuam sa ve. Si ti zel, sio ti zel hi mawk a ciang maw, koi pen hi ding hiam? Ok. Hih level thumna dongah, hih dana i muh dih uh deuh theih kei a. Hih na, number thumna bek ahih leh bang hiam, bang hiam cih leh, number thumna bek tawh na kipat leh nang pen Jesu hong sepsaksa a tel lo. Khatna le nihna bek tawh na khawl leh lah Satan in nang uk den ding hi ziau. Tua hi cianga hih khat nih thum lak koi thupi pen? A thuma khat ve ci lai ne. Hih teng lai, hih khat nih thum lak koi thupi pen? A thuma, kha la, Pa Thang Pil ci, Topan thupha hong pia hen aw. Tua lian e maw. Pawlkhat in ah, na nu le na pa kua it zaw peuh ci dong mawkmawk e maw. Tuni tate pil mahmah nong e, na nu le na pa kua it zaw ci leng. A nih a, both ci deh mawk in siam lanlan zen nong e tate. A kua hilh ci lai lo maw. In tua dan mah a, hi ei nial zong kul lo ci mawkmawk e. Jesu hong sawlsaksa bangteng hi a, ei nial lai ding bangteng hiam cih Lai Siangtho limtaka sim lo tek. Tate, YouTube khawng sermon-te bang ngai leng ci ni. Nai nih nih nai thum thum tua dana tentan kipia thei sam lo ahih cianga mi i zakhop ding bek hi-in ah, khatna genten khatna gen, nihna genten nihna gen, thumna genten thumna gen. Ahi hangah a thuma a gen pen thakhat thu a muh ding hamsa e. Tua hangah tutung cialpi pen neihtak maw neihtak lo? Neihtak e ci tengin khut beng Topa pahtawi ziahziah. Hi mawk ahi ve. Tua teng sina neihtak kei na cih lailai uh bia cih nang thei nawn lo maw? Ok. Tua le sihna level 1 en photphot ni maw? Siapa nang makaihna sim ziahziah phot ni maw koi? Mai maw, koi hi thupi mahmah hi koi, ta in tana sungah hih tel masiah maw, hih tel masiah, oh hiam e. Hih i tel masiah pen, en Jesu hong sepsaksa i tel kei leh lah, ei a maban zom thei lo ding. A piangthak taktak hi lo. Jesu hong sepsaksa ciang beka i khawl a, ama hong sawl teng i sep kei leh lah, Satan ukna mah om veve ding. Ka piangthak a vantung gam tung ding na cih leh lah na sungtawngah na lungnop lo ding. A tawpna bang thu dong ta ding na hiam cih leh, sia van, gupkhiatna kitan thei a cih lamah leh pai ta. Bang hang ciah na lungnop tuan lo, Jesu tawh tonkhopna lah om lo, kilamdanna lah om lo ahih cianga maw. In tua pen dot dih loh zawh in ah, nang ei ngiat pen in ah hih takah level a i kahtoh nak leh tuate pen ei tawh kisai lo. Ei i tan, ei i nungtolh loh ding thupi maw. Ok, ci ni leh khatna simkhawm ni maw leh a beisa hunah. Khat nih thum. A beisa hunah na thuman lohna uh le na mawhna uh hangin kha thu tawh kisai ah a si na hi uh hi. Tua hun lai-in leitung gitloh gamtatnate na zui uh a, Pasian thu a um lo mite sungah tu laitakin na a sem huih lak a uk thute thu na mang uh hi. Ok. Hih takah bangci hiam cih leh a beisa hunah bangci, mawhna sungah bangci, si. Maw, hih sihna masa penah bang hiam cih leh Jesu neih ma ahih manin ah en hih hun lai-in ah kua thu mang ci ta? Leitung gitloh gamtatna zui-in ah huih lak a uk bang cihna hi ta? Satan thu mang cihna hi ve. Bang hangah Satan thu mang? I boss pen kua? Satan. Hong nei kua? Satan. I kumpi kua? Satan. I pa kua? Satan. I gal kua? Pasian kilehbulh e. I pianthak takteh i gal zong kilaih e. I pianthak ma pen ei pen Satan ta ahih manin ah galte i hih laitakin i cihcih pen i lehdo laitak i cih maw. Tua ciang sihna level 1 ah pen i pa kua? Satan. I kumpi kua? Satan. Tua ciangah Satan deihna nial ding cih khawng piangthak lopi khat in ah piang thei lo. A hang bang? Amah pen hih mun santakah Satan i ukna nuai a om lai. Tel diam? Ok. Tun hih khit takteh bang om hiam cih leh, pianthak khit takteh, pianthak laitakin ah maw, en den ciangin ah Efesa lian 2 a neu 1 panin ah 11 dong sim lai dih ve. Tua ciangah hih thumna en lai nin maw, a taktakin ci lai ni. Khat, nih, thum. A taktakin eite khempeuh zong amaute mah i bang ngei a, pianpih lungsim zui-in nungta in, i pumpi le i lungsim deihna bangin i gamta hi. Tua ahih manin eite khempeuh zong Pasian hehna hangin gimna a thuak dingte i hi hi. Ci le sa deihna zuihna pen piangthak khinte a ding maw, piangthak nai lote a ding? Piangthak nai lote a ding. A hang bang? Satan kumpi ahih manin ah i pumpi le lungsim deihna ci-in ah ci le sa deihna zuihna. A hang bang? Satan i ta hi lai manin ah hih hun sungin ah bangbang in ah hoih ding i hanciam zong a hi thei lo. A hang bang? I sungah Kha Siangtho hong teng nai lo, Jesu Khazih hotkhiatna sungah om nai lo ahih manin ah Satan ukna sung. Tua leh sihna, mawhna sungah sihna pen pumpi sihna maw, ahih kei leh kha sihna? Kha sihna. Ok. Tun sihna level nihna, sihna kal nihna ah bang om hiam cih leh, sim dih ni le, Galati maw. Khat, nih, thum. Thukham tawh kisai-in ahih leh Pasian adingin ka nuntak theih nadingin tua thukham mahin kei hong that khin ahih manin thukham tawh kisai thu ah misi bang ka hi hi. Singlamteh tungah Khazih a hong laitakin zong amah tawh a sikhawm ka hi hi. Tua ahih manin tu huna ka nuntakna zia pen kei hang hi nawn loin ka sungah a om Khazih hang ahi hi. Tua hi a, keimah hong itin keimah adingin a nuntakna a hong pia Pasian Tapa ka muanna tawh tu laitakin a nungta ka hi hi. Ok, tua leh sihna nihna ah Jesu a sang khinte pen, tua i cih mah bangin ah Jesu in ah singlamteh tunga a sih laitakin ah, "I have been crucified with Christ," a cih takteh si ding ci maw, si khin ci? Si ci maw, CO ci? Si hi mah e maw. Ok, tua ciang hih takah bang, hih takah si maw si lo? Si khin hi. Singlamteh tawh, hih pen Jesu tawh singlamteh tawh sikhawm ni ei cih zong kul lo. Tua sihkhopna na up ding hi zaw hi ve. I mawhna tangah si hi cih pen tua maw kha sungah. Tua ahih manin ah piangthak khin peuhmah pen Jesu Khazih tawh a sikhawm khin. Tua hangah nang pen tui hong kiphum takteh, dena i gen, koici kiphum hiam, li pan nga simkhawm ni. I Pa vangliatna maw, khat, Rom nih, thum. I Pa vangliatna tawh sihna panin Khazih a kithawhsak kik mah bangin eite zong nuntakna thak i nuntak theih nadingin tui i kiphum ciangin amah tawh kiphum khawm a, a sikhawm i hi hi. Tua leh Jesu tawh i sihkhopna pen, singlamteh tawh i sihkhopna pen hanciam kul lai maw, kul nawn lo? Kul peuhmah nawn lo. Jesu hong sepsaksa tungah za ah za, Jesu Pasian Tapa hi, Jesu Messiah hi, Jesu pen perfect man, tuate Fully God. Za ah za. Tua mah bangin ah Jesu Khazih pen a nungta Pasian Tapa i, Pasian Tapa bek tham loh hi, hi in ah amah pen leitung mawhna a puakhia bang Pasian Tuuno hi, kei mawhna khempeuh puakhia hi, na cihna pen amah tawh sihkhopna ah nang a kihel na hi. Ngana sim lai ni. Khat, nih, thum. Bang hang hiam cih leh ama sihna ah sikhawmin pawlkhat i suah leh amah a thawhkikna ah zong pawlkhat suakin i thokhawm ding hi. Tua hi ciangin tun ei pen Jesu Khazih tawh sikhawm ding maw, sikhawm khin. Sikhawm khin. Tua hi ciangin mawhna zungpi khempeuh pen a bei khin, a si khin hi ta. Satan in nang tungah thu a neih theih nang pen om maw, om lo? Om lo. Nang thu na piak kei nak leh. Sia, tua hi leh mawhna si khin ci leng bang hanga kei mawh veve kai tam? Na lungsim sungah om hia guai? Mawh thei lai kai tam? Tua lungsim a om teng khut lam. Ok, thupi ei. Tun a hang pen bang hiam cih leh, tun i mawhna khempeuh Jesu Khazih hong sihna hangah a mai bek tham lo a, mi khempeuh ci ni, a diakdiakin ah Jesu Khazih Gumpa Honpa sang khempeuh pen hih level 2 ciangah om e. Ahi hangin ah bang kisam lai hiam cih leh, hih leitungah ci ni maw, leitungah i om laitakin Jesu Honpa, Gumpa, Topa i san takteh piangthak kici maw. Ena mi khatpeuh Khazih tawh kipawl ciangin, ahih kei leh Khazih a om ciangin, a tipiuh pian aw, tadawa, mate, piangthak suak. Tua leh tua laitakin ah a thak a suak pen bang hi ding? Kei ka pianthak ma maw, ka mit neu pian, ka pianthak khit teh maw, gol biubeu ci bang hia? Om lo. Ka pianthakna ka sam kilin, ka pianthak khit teh ka sam mam zeza ci om hia? Om lo. Ka pianthak ma maw, ka mit khumul maw, pa mahmah in, ka pianthak khit teh maw, Kuramenta mite bang ci om hia? Om tuan lo. Tua leh i pumpi a thak ahi hia? Hi lo ahi ve. Maw. Tua hangah dena i sim Rom a lian 12 a neu 1 le 2 ah, na lungsim uh bangci thak suahsak un. Khuak thak i ngah hia? Ngah lo. Tua leh a bang a thak hi mawk ding? I kha pen maw, Pasian tawh kizom in ah tua a thak. Tua leh hih pumpi pen i pianthak ma a, ka khut maw bil in, ahi hang ka pianthak khit teh zim zilzial ci bang hia? Om lo. Tua ciangah hih pumpi pen nidangah kua zat ngei na hi? Satan zat ngei na hi. I tel diam? Hih khuak pen kua zat ngei na hi? Satan zat ngei na hi. Tua i ciah tun bang hi ta? Na kha pen Jesu kei tangin si hi ci-a, Jesu singlamteh tawh a sih laitakin kei zong, kei tangin ah zong si hi na cih takteh, tua sihkhopna ah nang a pak hi. Ahi hanga leitungah om lai na hih mana huih lak a uk dena, Pasian tawh na kizop lai-a a uk Satan pen a si na hia? Si lo. Hell khua kipuak na hia? Kipuak lo. Tua hi cianga nidanga Satan i zat ngei hih pumpi pen kuan zang kik nuam? Satan in zang kik nuam. Zania Pa Thang nung ding kik lai la diam? Inn nambat 2649 pen nidanga Mister Smith ci pong ni, nang Mister Smith dan ci ni. He, Mister Smith in ah bang koih ngei ta hi takah? He. Gul, ganhing gilo. He, ganhing gilo hon khat koih ngei. Ahi hanga tun a nei thak om ta. Tua hi ciah tua inn sungah pen inn lui ahih manin maw, Satan in ah, ci ni, Mister Smith in ah a ganhing gilo teng koih nuam den ni. Tua mah banga nang i nuntakna sungah leitunga i om lai siah pen, lungdam ei, Pa Thang tung kiksak ni. Pa Thang in ah tua a inn pen 2015 mate, 2015 a lei takte new owner hi napi in, nidanga om ngeite pen lut nuam den e. Tun ei zong i pianthak khit hang, i khuak pen kuan zang nuam ding? Dawimangpa'n zang nuam ding. I khut pen kuan zang nuam ding? Dawimangpa'n zang nuam ding. I lungsim puakzia. Tua hi cianga tun Bang kisam hiam cih leh level thumna kisam hi e. Sihna a zungpi mawhna, hell khuk pai nang mawhna zungpi hi nawn lo in ah bang hiam cih leh tun nisim naisim a Satan i hong lut theih nading teng nang na bang cih kul, na sihsak det kul. Thuciam Lui lai-ah a huat mahmah pen Pasian bang hiam cih leh milim biakna hi ve. Ei lakah tu laitak milim bia sim khinkhian khawng om hia guai? Om lo ci teng khut lam. Milim bia keng a ci teng khut lam. Bia a ci teng khut lam. No koih khinkhian maw milim? Ok, milim bia keng a ci teng khut lam. No guai milim bia. Ok. Milim bia om lo hi ci keng a ne khat ni thum. Na kei te ka ci taksin thu maw na ci ua. Ok, sim pah dih ni maw Lai Siangtho. Tun sihna level thum a kisap dan maw. Pa lian hoi ka lai sai. Ngana sim pah ni maw, milim bia kuate hiam? Tua ahih manin ci maw, sim pah ni. Tua ahih manin nu le pa mawhna, a kilawm lo gamtatna, hukna lanna, a hoih lo lunggulhna le milim biakna nam khat ahih manin, huaihamna ahi note sungah a om leitung lungsimte na sisak un. Ok. Leitung lungsimte bang ci ta? Na sisak un. Na sisak un. Dena la si khin ci zel tun bang ci? Sisak un. Dena si siau si ci ci maw hiang pai tai ve. Tua le dena milim bia i om hia? Om lo. Tuna bang cite milim bia ci ta? Huaihamna le hih mi lui ngeina om le milim bia. Ok, i gei milim bia dan om hiang en dih ua guai. Tua ciangah hih a om nak le dawimangpa nasepna om dih tai cia tun bang diang sawl. Level thumna bang diang sawl. Sisak ding ci ngiat e. Hih takah put to death ci ngiat e. Put to death a cih takte bang ci ta, kill, that a cihna. Tua thah zawh nang vangliatna i sungah maw, zing ciangin a tua step en to lai ding. In tua ciangah hih takah put to death, therefore, whatever belongs to your earthly nature, sexual immorality, impurity, lust, evil desires and greed, which is bang, idolatry. Hih huaihamna khong pen en ei ngei nai sak le bang na hi? Dawimangpa a le milim biakna na hi. Hi maw hi lo? Hi, ai ve. Kideih beh toto hi a guai. Ei pen na khempeuh. Tua ciah hih huaihamna bek hi lo. Mi lui ngeina limlim. Tun gukna sim lai ni. Hihte i nei hang Topa in hong mu lo ci dek lo hi ve. Gukna bang ci? Amah thu a mang lo mite tungah hih bang gamtatna hangin Pasian hehna hong tung ding hi. En bang ci, mawhna na bawlbawl hang Jesu paih le nang kimu ahih manin Pasian nang tung lungdam mahmah hi cih khawng pen khemna khat hi lel ahi ve. Tua ciah tuni-in a bang ci, nang a zozo ding. Nupi teng khut lam dih vo. Na inn sung uah maw, gul a neu ciuciau, mi zong a tu thei nai lo khat, a sawt lo bang tu thei ding, hong lut leh bang na ci uh tam? Neu lai lel na ci dih uh hia? Bang cih ding? Sat lum dih lel lai maw? Sat lum ding. I tel diam? Bang hangah tua deih lo? Hong tu thei ding cih thei na hih ciangah. I tel diam? Lungdam ei, na khia kei uh, na sia lua ei. Zana pen bang tawh gen tei ta? Namsia hia guai? Namsia tawh na deih hia? Deih lo. Bang hang? Namsia khat bekbek e leh tawm lo lai ci na khol dih uh hia? Khol lo. Tua mah banga ei sungah hong lut peuhpeuh maw, hong lut laitak pen nang a mawh hi nai lo. Ahi hang tua pen na khawikhawi a, na gahkhiatsak a, na thah kei leh tua pen mawhna hi ta. Tua hangah piangthak khinteh, pawlkhat pang khat ci, na un tua na gen uh. Na lungsim uh nai 20 nai 40 sung siang zo ding maw? Huaihamna na nei ve ua? Tate bang, na heh ve ua? Huaihamna pen lut ding, ahi hang na bang ci ding? Ei, kei a huaiham ding kei ngei. I tel diam? Gentehna tukum bei bang ciang upa kitel ci ni. Kei bang ut kei. Ahi hang a bang ci. Kitel lo mawk ai cia bang ci. Heh sim pian. Hi zen ai ve. Tua cia bang ci ding. Vial aw kei hi. Ta ing tet ta ing sen a kei hi. Upa kitel dan bel deih kei ngei. Ci sawm ai hang bang ci. Deksuai hi. Hazatna, hehna, thangpaihna ci pen kei a dih kei. Topa nong koihna na sem ning ei. Amen. Kei manphatna pen WM makai hihna tong kisai kei. Maw, worship leader ah maih tawi kei a ngaih deuh ding cih khawng. Ahi a koi, kei a ngaih deuh ding cih khawng. Heh nuam pian, nuak nuam pian. Tua nuak nopna lungsim ong lut pen a mawh hi nai lo. Ahi hang tua nuak nopna lungsim pen nang kemkem in tua pana zawn phei ta nai ve. Maw, kop zawn phei. La sin dah ni tukal. Wa, la sin sangin a wa, yo sin hoih mahmah te va pai ni. Va ka va cih leh tua pen kei mawh hi ta bang. Tua gah khia e. Ahi hang ai teng pana bang ci sat khia e deksuai. Mate, kei lead worship leader ka hih zenzen loh hang. Ka manphatna pen Jesu sungah om tai teh ka tuntunna. Cia na zawh kikna pen tua ai ve a kideih. Khut beng Topa pahtawi ziahziah ding maw. I sih donga pen tua lungsim hong lut ding. Tua lungsim hong lut liatna pen mawhna hi nai lo. Nang tua pen bang ci ding, na zawh ding. Khat veng gen lai ni. Hi takah. Piancil sim pah ni maw. Tun mi tampi takin ah i heh theih lai pen mawhna sa pah hi lo. Na heh theih kei leh a lauhuai hi zaw bang. Nuinui a, mi khawngin hong phina ai kei leh hi a. Nang nitumna lam khawng nga, hi, ci na nuinui leh tua pen schizophrenia a dang a man hi ta maw. Zatui a hoih lo. Heh ding, ai hang a bang ci. Tua hehna hanga bang ci, mawh ngeingei lo ding. I tel diam? Tua hi ciangah tun pawlkhat in ah mawh lohna i cih pen a heh thei lo ci dan a kituat e na hi lo. Maw, khat veivei Pasian deihna pan zong ka cih takteh Pasian deihna thei gige. A hiang na ci le sa deihna zong lut ding e. Hong lut ding. Tua ci le sa deihna lutna, Pasian deihna tawh kilehbulh lutna pen mawhna hi nai lo. Nang tua pen Pasian deihna tawh na nial zawh teh khan gen pak ning. I Topa Jesu i nuntakna sungah zong hong pai limlim dinga bang diang pai? Ei hong tankhia diang pai. Calvary singkhuam tunga si dinga hong pai. A nuntakna pia dinga hong pai ve. Ahi hang Gethsemane huanah a om taktak takteh aman bang thu na ngen mawk ai ta? Pa aw, ahih theih leh hih hai tawh hong kipelhsak in. Pasian i deihna thei gige napi-in a khansa chet khat mihing hihna tawh haksa sak hun om ding e. I tel diam? Na zong haksa na sak hun om ding. Tua pen mawhna hi nai lo. Ahi hang aman bang tawh na zo kik? Kei deihna hi loin nang deihna hi ta hen. Bang hangah tua na ci? Ei a dinga example, no zong mihing na hi uh teh hih dan haksatna tuak nuteh. Ahi hang mawh loin Jesu danin om thei uh teh. Amen. Khut Topa pahtawi ziahziah ding. En pen i heh khak lian leh mawhna ci lian i ciangah tua pana mawhna pen thah sawm loin khawi sawm tektek e. I tel diam? Tun hih en ding hiang. Na sia lo maw, tun sihna nam thum. Hih sihna level nam thum ah a kikhai lian hi ve. Sawltak Paul uhte pen amau hih level nam thum ah na om. An en a nam thum ah thah sawm loin khawi khawi mawk i ciangah dawi khawi Khristian suak e. Tua ciangah hih pen hehna, thangpaihna, hazatna pen om den ding. Ahi hang tua teng pen en i bang cih ding, i zawh ding. Bang tawh kibang? Huanah na om nak leh weeds. Weeds pen bang ai ta? Lopa, lopa hoih lo ai ve. Tuate omte pen nang na bang cih kul, na bawh kul. Khat veng gen lai ning, mai tak panin ah. Lina pan sim sawn hi. Abel in. Abel in a tuuhun te paipih hi. Topa in Abel le amah piakna thusim a, ahi hangin Kain le amah piakna thusim lo hi. Tua ahih ciangin Khia amah hehmah, amah sia hi. Gukna. Topa in khaing tungah, bang hangin nang heh a, bang hangin na maisia ahi hiam? Limtakin hih lecin nang hong kisang lo ding ahi hiam? Limtakin na hih kei leh nang hong hih nuamin mawhna in hong buk a, nang hong uk nuam hi. Tate bang. Ahi hangin nang in tua mawhna na zawh ding ahi hi. Maw, hiah sagihna en pak leng. If you do what is right, will you not be accepted? But if you do not do what is right, sin is crouching at your door. It desires to have you, but you must rule over it. Nang in na thah ding hi. Bang dia hehna hiam? Na hehna mawhna hi ci lo ahi ve. Ahi hanga Kain tua hehna pen, hazatna pen that loin banga gahkhiasak, mawhna kizosakin a sanggampa bangci va that. En tu hun takte bang hanga tua Topa deih bang kalsuan sawm lo hiam cileh, na heh thei lai ve cin. I heh theihna pen mawhna sa. I hehna pen mawhna hi nai lo. I heh takte mi gensiat phei ahih leh tua pen gahkhia suak ahih ciang bangci mawhna na hi pan. I tel diam? Hazatna zong lut thei ding. Tuate bang hehna zong bangci ding, ong lut ding. Ahi hang nang bangci ding, sisak ding. Bang hanga sisak ding? Nang vangliatna na sungah om khin. Amen. Zui ua leh Timote nihna a lian 1, a neu 7. Pasian in eite pen launa kha hong pia lo a, vangliatna, agape itna. Bang hi ta? Agape. Agape maw? Agape. He, agape khauh zaw lai maw? Ina, agape itna maw? Tate bang, tate pumpi ki-ukzawhna, ci ua leh, pumpi ki-ukzawhna hong pia hi zaw hi. Tua vangliatna pen ei sungah Topa in hong piak hi de. Tua hi ciangah hih takah, you must rule over it. Mawhna in pen Kai bangah hong buksan den ding. Heh thei lo hi lo hi. A zenzen inah Kai in, oh, hi mai Topa, kei a heh ding kei ngei. A haza ding hi kei ngei. Hih bang nong piak lungdam ei ci leh mawhna a zo ahi ve. Ahi hang pen mawhna pen na lel. A heh veve khat om kua? Naaman ahi ve. Maw, Kumpite nihna sungah Naaman. Naaman pen bang ahi ta, amah pen general. General cih pen bang ahi ta, buchoh, galkap, santhum baw sagih. Hi lai ve, santhum bek lo baw sagih hi lai. Ina, tua, santhum baw sagih cin ina. Tua pen bangci. Amah pen a kilim bawl dinga aman lamen. Elisha ina thu ngetsak dia lamen, a khut nga ding. A lamet dana kibawl hia? Kibawl lo ahih cianga bangci, nak heh lo a, Jordan gun va kipau cih takte nak heh mahmah. Ahi hanga bangci, tua hehna pen aman koici zawh? Kiniamkhiatna tawh na zo kik ahih ciang thupha na sa. Tua ahih maninah mawhna sisak cih pen heh theih lohna hi lo. Tua hehna hanga khial lo. Hazatna lut thei lo hi lo. Tua hazatna pen nang that. Koici thah? Pasian deihna tawh that. Topa Jesu nangawn zong bangci, singlamteh tawh sih ding nangawn pen ci le sa ahih ciang bangci ahi ta? He, mihing mah ahih ciang haksa sa. Ahi hang bang tawh na zo? Nang deihna hi ta hen. Khut beng Topa pahtawi ziazia. Amen. Bang hiam cih leh nupi group sungah bangci, anpham kidong. Ahi a guai, anpham kidong. No lam pen nai 10 hong kipai ding ci pen nang ngakngak bangci, hong kipai lo, heh. Viber group sungah vik 10. Ei, itna lungduaina a lai khah kei ning ei. Hi zen ei maw. He, a zo hi kik zia, tel diak guai. Khut beng Topa pahtawi ziazia ni se. Tate bang hi leuleu. Anpham kidong. Kigen nai lo pian no kia pai seisai, bang hang? Na uibu teng kimu nang hem man lo na cia bangci zingsang. Ahi a guai, nupite in bang deih ahi ta, inn khawng a pai ding teh, gen khol ding deih maw deih lo? Bang a deih ahi ta, niangtui pia nuam lo maw? Hi khol lo, bang hang? Inn hah nuam, he, inn hah nuam ahi cia. A hah lo piak kipai tak cia, heh pha deuh e maw. Tua dan khawng tak teh, kivik nuam pong e maw. Ahi hang a tua hun takteh, kei a heh ding hi kei ngei ci a, Topa itna kha na ngahsakna. I tel diam khat veivei? Tua hi cianga nang bang hiam khat, mate, a tuamtuam zetna ahi zong am, tua ciang hi nai lo. Ahi hang, nial ning ei, zo ning ei na cih pen sihsakna. Tawmkhat sim lai pan maw, tuate na i nga teh. Hi lai ne guai. Tua leh, na heh lian pen mawhna maw? Hi lo, na heh ciangun bang ci ta sawltak Paul in? Heh paisuak kei un. Heh paisuak kei un cih khiatna bang? Nuak kei un a ci ve. Dawimangpa pen bang hun ciang lut pan? I heh khitteh dawimangpa ding mun pia kei un. Topos kici maw, hehpihna tawh zui le topos. Tua pen Greek pau maw, topos pen mun cihna. Ok. Tua le tun sihna level thumna a bang ci? Hiah, koi ci zawh ding ci maw, den ciang hehpihna grace level thum maw. Sihna level thum. Sagihna sim ni, note pen. Note pen hih bangin gamta in a nungta ngeite na hi uh hi. Hih banga gamta ngeite maw. Ahi hang tun tua ci lai ding maw, tua ci nawn lo ding ci maw. In tua ahih mana hih pen bang hun dong put to death. Mawhna i sihsak ding. Bang hun ciang hi ding? Pasian kiang i tun masiah, han khuk sung i tun masiah, mawhna pen sihsak den ding. Tuni-a na zawh hang, zing ciang bang ci veve ding? Ong lut veve ding. Tel diam? Tua hehna thangpaihna tun bang teng sihsak ding i hiam cih maw, tua tawmkhat en ni maw. Tua ma deuh in ah, hih pen piangthak khinsate a dei maw. Tua le dena sihna level 1 pen bang? Mawhna sungah sihna. Tua pen pianthak khit maw, pianthak ma? Pianthak ma maw. Tun, tua khit takteh i pianthak laitak pen Jesu tawh bangci? Sihkhopna maw. Galatians chapter 2. Jesu tawh level 2. Tua khit takteh level 3 a bang? Mawhna sihsakna, hih pen pianthak khit ciang na ci uh. Hih takah i khantoh lohna pen hih tawh hi ziau e maw, i khantoh lohna pen mawhna na sihsak kei leh bang hi ding hiam cih leh gah ngei lo ding. Tu kum i thubulphuh a cia gah. Tua ciangah tun bang kisam? Huanah maw, anteh khat ahih kei leh bang hiam khat lo bang na cin takteh bang kici? Khaitu na tuh khit takteh tui bek buakbuak inla lopa bot ngei kei lecin a gah hoih ngei dia? Hoih ngei lo. Tun Christian tampi tak pen bang hiam cih leh, they are still living in sin. Why? Because they don't understand who God is. Khatna bang, Pasian pen loving God. God is love. Pasian pen itna. The second is God is powerful, Almighty God. He can do everything. Okay? Tua khit teh number thumna bang, God is holy and just. So since He's a holy God, He cannot ignore injustice and sins. Tua ahih ciangah tua teng khempeuh ahih ciangah. But today, nowadays, the young people love only like a loving God and a powerful God, but they don't like a holy and just God. So we are not just worshiping the God that we just made up. We are worshiping a God that is described in the Bible. Tua ciangah i nuntakna sungah Pasian, ei in pen Pasian pen bangci? Ei bawl tawm Pasian kideih lo. Itna Pasian gen leng a deih lo om hia? Om lo le lai ve. Topan sem thei hi, na leiba khempeuh hauhna tawh Topan laihsak thei hi. Mi khempeuh deih maw deih lo? Deih ahi ve. Ahi hang tua mi mawhna na maisak loh, na kiphatsakna, na suang lungtang paikhia na kideih hia? Deih lo. Tua gen lian lecin, hih siapa kua sap ahi a? Kici pah e, kiza nuam lo, bang hang hiam cih leh i lungtang sungah maw, na zongsat na hoih lo paikhian, nang bang hi vial neng kici phei dia maw, nang neihsa tawh ka neng maw hi phei lai maw, he. In ka zi nik pongah ka lei hi ci zong a tuamtuam cin inah, i nuntakna soi ngaihsut takteh kikhelna pen, tua level mawhna sihsakna pen mi tampi tak inah a tel zawh loh. Tua hangah i nuntakna a kilamdanna tua mun na hi lian e. Level 1 kibang, level 2 kibang, level 3 takteh tua huan sunga weeds, lopa hoih lo teng na bawh masiah pen gah ngei lo ding. Tua le koi cih ding sim pak na maw, tua hi takteh minute 4 sungin ah an ne pah ding hi a guai. Bang hanga a nai en hi ta. Nungin ah pastor te tentan ka piakna nai thum thu gen e, nai thum. Nai nam khat pen hih i naite maw, clock ahi zong, watch ahi zong, i naite a cin takteh siate na en giaugiau, aw i nai cing tai ci maw. Tua hun ah i khawl kei le zong bangci thei. I pawlpi mite in boih hong pia thei a. Tuate nihna ah pen mipi i lunglutna nai. Oh, interest. En i gen nop phial hang mipi pen na lususu le bangci ding. A mawk nai tai cia khawl hun ta hi lel maw. Tate thumna pen zui vua le thumna. Na khut uh, na khut uh na ci vua. Na gil tua na koih vua. Gil nai na ci vua. Gil nai na sa de ta. Gil nai he. Gil nai pen a man penpen e maw. A masa zong kithuak zo thei lai. A nihna mipi a lunglut kei zong phone na khoihkhoih thei lai. A yang gil nai pen phone khoihkhoih a bang ci ta gingging tai cianga lem maw lem lo. Lem lo mate he i gil nai. I gil kial kei ta ken hong gengen leng boih hong pia ding nai bang boih hiam cih leh sia hai boih pia ding a ngaisun thei kei sa. Na thei lo ka gengen tai ve ua no teng i gen mah ka za kai maw he. Tua ciang a lai tih kei sa me lawmlawm. Innte thungetsak khawngte tua khat om thei e maw he guai. Lungdam kohna hin meh khawng nam veuveu ina inntekten zong bang ci ta bang pan ang pan uh. Inntekten zong ka beh uh pen tua hi cih pan ang pan zezen ina ua lampek pan ina unau tuate tuate hi ci amau la gen. Khitui la nul kei a yang ngai lamte a gilkial kei ta. A den cia bang ci inntekten zong a deihzah gen khiat kei zong ka kigin zah mah. Tayang hawn i sungah bang ci ta. Gilnai ai cia bang ci a tawpna no bang ci. Sia aw tha ngai ci pong a den cia bang ci na paikhiat takte mawtaw sungah sia hai a lai ti lo. Tua cia tuni sia hai uh lo i cia maw tun pen khawl ding maw den cia. Ok. Tua pen a gen ngei na mu le na kisik un la na gen nawn kei un ci pen hong deihsak hi ci zaw ding maw siaten a hai a tuat lo ding. Hi sam kei vaw siapa doctor hi vaw ci doctor hai ci sawnsawn la. Tua dan hi lo ding maw. Ok. Sihna nam thum. Tuate zong mi gen ciat nuna sisak ding maw bang le bang le. Topa Jesu in sun 40 le zan 40 hi sam ai cia maw. En an pen bang huna i nek a lim pen ai ta. I gilkial ciang an lim mahmah na duh le gilkial sak mahmah ding maw. Tua hanga sia hai ci nawn lo ding tua kipan aw an lim mahmah nesak nuam hi siaten. Sia deuh a. Khut pen a tua kipsak photphot deuh koi. Tua zong khel ding pa maw. Nidang a pen en hong deihsak pen sia hai ci den kei sia hai nawn lo bang ai ta. An lim mahmah nesak hi ei sia. Ok, tua le bang hiam cih le dena no zong moh lutang ciacia thum khawng na nek ung mu kai cia dena. Inn nuai a tum ciacia maw, nupite thum khawng valin. Ka gam lim kei ci lai deuh. Tun, ok. Khawng khawng tun sihna level thum maw dena hong tung kikte a ding an zong maw. I vekpi in a we want you all on all the same page maw. Zing ciangin a bang thupi ding hiam cih leh koi danin a Topa deih kalsuanna maw level thak tawh in tua cia tua sung teng pen a vek a kizom diudeu maw. Level masa bang ai ta mawhna sungah bang ci sihna tua pen i pianthak ma nihna bang Jesu tawh sihkhopna i pianthak laitak maw. Thumna bang mawhnate sihsakna hih pen piangthakte a ding maw piangthak nai lote a ding piangthak khinte a ding maw. Tun piangthak khinte a ding sim nin tua takte inn nuai ah maw ni to ni to kei le sia hai khawng a ci khawm lai leu cin piang loite. Kalawte lian 3 sim ne le guai note bang ai ta. Khat nih thum. Note a si khin hi na hi uh a, note nuntakna pen Khazih tawh Pasian sungah a kiselkhawm ahi hi. Ok, hih takah note si khin a cih takteh sihna level 1 a gen hi ding hia, sihna level 2 a gen hi ding, sihna level 3 koi pen hi ding? Two. Two, kua tawh sikhawm ci? Jesu tawh. Jesu tawh sikhawm a piangthak khin a ci ahi ve, i tel diam? Tun tuni a pen tampi tak Na kha mit hong vak de ve, sihna level hi dan a kigen toto lo i cia maw. Tun tua hanga maw, i thungetngette Topa nong dawng i vekpi a maw, sihna. No Jesu sang khin. Okay, a ban. Note. Thum, thum panin ah li vekpi in sim sawn ni maw le. Okay. Khat, nih, thum. Note a si khin na hi uh a, note nuntakna pen Khrih tawh Pasian sungah a kiselkhawm ahi hi. Note nuntakna taktak Khrih ahih manin amah hong kilat ciangin note zong amah tawh hong kilang khawmin amah tawh na minthang khawm ding uh hi. Galati lian 3 a neu 3 pan 4 ah, note si khin cih level 2, Jesu tawh si khin cih pen thei maw thei lo? Thei. Ahi hang hih tawh na khawl un ci lo. 3, 4 khitte bang om ding? 3 khitte bang? 4, 4 khitte bang? 5, 5 simsuak ding. Sihna level 2 tawh kingah lo. Piangthak khin, Jesu nong sepsak khin, ci ciang tawh kingah lo. Tun no sep dinga Topan hong sawl. Tua hanga bang tawh pan tuni pen i Topa pen hong sawl Pasian maw, hong sepsak Pasian? Hong sepsak masa, tuate hong sawl. Maw, zing ciang, God has provided everything you need to live a godly life. Zing ciang tua thu sin lai ding maw. Tua ciang tun ngana simkhawm ni le. Khat, nih, thum. Tua ahih manin nu le pa mawhna. Nu le pa mawhna maw, nu le pa mawhna hi lo, nu le pate mawhna en pian gem gam. Nu le pa mawhna maw, okay, nu le pa mawhna means sexual immorality maw, simkhawm lai uh. Khat, nih, thum. Tua ahih manin. A pan, a pan. Khat, nih, thum. Tua ahih manin nu le pa mawhna, a kilawm lo gamtatna, hukna lanna, a hoih lo lunggulhna le milim biakna nam khat ahih manin huaihamna ahi note sungah a om leitung lungsimte na sisak un. Gukna. Amah thu a mang lo mite tungah hih bang gamtatna hangin Pasian hehna hong tung ding hi. Sagihna. Note pen hih bangin gamta ding hi, a nungta ngeite na hi uh hi. Hih milui ngeina a om nak le milim biakna tuat pah maw, bang hiam cih leh, it replaces the place of God. Tun giatna sim lai ni guai. Lai Siangtho i sim takte maw, tang khat kia tawh kingah lo. A veka i sim takte, that's the whole context. Tang khat kia a la pen bang hiam cih leh Satan simdan kici maw. Satan in zong Topa Jesu a let ding tak, a zet ding takte, Late 91 a, Satan in tang nih hi zaw lai ve la ak. En tang khat. Tua ciang Satan sang nangawn a nang zaw ci pen zo ngei lo dia maw. Satan a kot sang. Tua hanga tun, hih dana i sim takte ham hawau lo dia. Hei, ci lo dina. Limtaka, oh, Satan zawh nang hi ci pah dia maw. Giatna sim lai ne guai. Okay, ready, one, two, three, go. Ahi zongin, tu-in, hehna, thangpaihna, muhdahna, gensiatna, kam hoih lo pauna cihte nei nawn kei un. Bangci nei nawn kei cihte, you must also rid yourself. Lawnkhia un a ci ve. Kam hoih lo pauna hoih tel diam? Thangpaihna, muhdahna, kuana sim lai ni. Ngeina luite, gamtatna lui khempeuh a beisak khin na hihna uh kithei-in, khat le khat tungah zuau thu kigen nawn kei unla, ngeina thak tawh a kituakin gamta un. Eite a hong piangsak Pasian a kicingtakin i theih semsem nadingin amah a sun dingin a hong thakbawl tawntung ahi hi. Tua hi cianga a lui anger hehna maw, rage cihna thangpaihna, tuate malice, tuate slander, mi gensiatna kipan a hoih lo khempeuh bangci ding, tuni a kipan paikhia ding hi ngiat ahi ve. Tua paihkhiat ding pen Kha Siangtho hong paihsak in ci lo, ei ngiat i paih ding. Kha Siangtho pen huhpa maw. Tua ahih manin hih teng i sep nak ahih leh sihna level 3 ah nang i nuntakna kilamdang ding hi. Vekpi in dingto ni. Okay. Topa Jesu gumpa, honpa, Topa in i san khit takteh Topa in bang ding hong lamen ahi ta en? Amah sun ding, tuate mawhna hong lut le bangci ding? Nial ding, that ding hi ngiat maw, nial ngiat ding. Tua pen Pasian i deihna hi ngiat. Tua le bang dia i nial veve ding, bang dia Pasian in ah, why did God allow? A hang bang? Pasian in amah na teel tangtang ding deih. I tel diam? Na teel tangtang ding deih. Tun gentehna ci ni. Kop, mate, nungak ci ni maw? Kop ci ni. Amah ngai pen ci ni maw? Amah ngai pen mi thum bang ci ni. Mawngbah tawh, mawngni tawh. Maw? Mawngbah tawh, tuate bang? Mawngni tawh, mawngphiu tawh ci ni. Tua lakah aman mawngbah ngai. Maw, mawngbah sang. Mawngbah a san khit leh kua le kua a nial kul? Mawngni le mawngphiu a nial kul e. Tua ciangah mawngbah sang napi in mawngphiu le mawngni zong sang veve leh amah pen numei gina kici lo ding. I tel diam? Tua mah bangin ah tuni in ah mawhna na nialna pen nang thukham a ciahna hi lo in Jesu na itna. Tun a zenzen a ci ni, amah pen mawngbah tawh maw, kingai, ahih kei leh kiteng ci ni. Ahi hangah mawngni le mawngphiu in ah, amah pen na nehneh ci ni. Tua pen mawngni le mawngphiu a nialna pen kua a itna a lahna? Mawngbah. Tua ahih manin ah mawhna na nialna pen kua it ing na cihna? Jesu it ing na cihna. I tel diak guai? Tua i muh theih ding. Tua ahih ciangah maw, zongsatna hoih lo khat om gige, thei gige. Ei, Jesu ka itna tawh hih pen nial ning ei na cih pen, tua Jesu na aw kei hong teel ei. I tel diam? Tua ahih kei leh bangci, a Satan zong paisak, a Jesu zong paisak cih pen, ka mawhmawh hang Jesu in hong it lel cih pen bang a cihnopna tawh kibang hiam cih leh, Jesu aw nang it keng, vantung gam bel tung nuam in a thupha ngah ing ci nuam. Tuni a kipan mah i vekin mitsin i guai. Tuni a kipan in ah Pasian deih loh ngaihsutna ahi zongin ah, gamtatna ahi zongin ah, tuate khempeuh ka nial ding hi. Tua ka nialna pen gupna ngah nang hi lo. Gupna Jesu in ah hong pia khin, hong hon khin ahih manin Jesu ka itna hangin mawhna nial den ning, Kha Siangtho huhna kisam hi ci teng khut lam ding hi. Topa lungdam ung. Tuni in ah sihna level thum ka gen uh a, tua level thum sihna nial ding Topa in hong piakna in Jesu teel tangtang a, Satan nial tangtang, Jesu deihna zui tangtang a, mawhna a nial den ding le a zo den ding thupha hong piaksak ta in. Tua ciang thusinna nong zawhpih mah bangin ah Topa, ka nek ding uh ante thupha hong piaksak in, a huante thupha hong piaksak in, a piakhiate thupha hong piaksak in, pawlpi thupha hong piaksak in, mi kim Topa mawhna zo a, aw huaihamna, thangpaihna, aw kiletsakna, leitung nate deihluatna, lungkiatna, mi tawh kitehna, zongsatna hoih lote kizawhsakna khempeuh tuni Jesu min tawh mangpha ka khak uh a, nangma ngeina thak ahi itna gah gah ding thupha hong pia ta in. Lungnopna gah, lungdamna gah, lungduaina gah, cihtakna gah, hoihna gah, migitna gah, pumpi ki-ukzawhna gah gah ding thupha hong pia ta in. Nangma nong piaksa ante zong ka ne ding uh hi. Piakkhiatna thupha om henla, a ne dawn malka thupha om ta hen. Topa Jesu min tawh lungdam kong ka zang uh hi, Topa Pasian aw. Amen. Khuabe Topa.